Gylfi, ekki léttir að þetta sé loksins á enda, þú veist, orðinn leikmaður Everton? Jú, þetta búið að taka frekar langan tíma, þannig að loksins er þetta allt klappað og klárt og nú getum við að fara að einbeita sér að tímabilinu. Hvernig er þetta búið að vera í sumar að æfa með Swansea en sjá fram að vera ekki að fara að spila með þeim í vetur? Það er búið að vera svolítið skrítið, þetta er búið að taka svolítið á þolinmæðina. Skrítið að vera að æfa bara til þess að æfa og maður sér ekkert fram á að spila þennan leiki. Það er kannski svona búin að vera erfiðasti parturinn af þessu, hvað þetta er búið að taka langan tíma. En sem betur fer að voru bæði þjálfarinn og eigendurnir og chairmaninn hjá Everton mjög þolinmæðir og þeir hættu ekkert við þetta sem betur fer. Varstu einhvern veginn orðinn smeykur um þetta ekki gangi í gegn? Já, það voru margir dagar sem maður bjóst svona við því að kannski að myndi eitthvað koma upp á og það myndi bara slitna upp úr viðræðum. En sem betur fer þá, eins og segja, þá voru ég bara mjög þolinmæður og við vitum það alltaf að þetta tók alltaf langan tíma og tók lengri tíma en svona örugglega allir bjuggust við. Voru eitthvað fleiri liðin í myndinni í byrjun sumars? Það voru nokkur lið sem höfðu mikinn áhuga og einhver sem gerði tilboð en svona í mínum huga það var Everton eina liðið sem ég hafði áhuga á og var auðvitað kannski ekki nálægt því en það var séns að þetta myndi gerast í fyrra sumar en það ákvað að vera 1 ári viðbútt hjá Swansea og sem betur fer þá komið þær aftur í sumar og við náum að klára þetta núna. Var það þín ákvörðun í fyrra að fara ekki til Everton að stoppa þetta milli félagana? Nei, ég held að bara verið bæði eiginlega. Ég hafði áhuga að vera áfram og svona fannst það svona skynsamlega ákvörðun að vera áfram 1 ári viðbútt hjá Swansea. En ég veit ekki hversu langt það hefði farið ef ég hefði haft meiri áhuga þá að fara. Hinn félögin sem hefðu áhuga, voru þau í Englandi líka eða líka utan Englands? Bæði og það voru einhver lið hérna í Englandi en sem voru svona mikill áhuga frá öðrum löndum en ég langaði alltaf bara að vera á Englandi. Og af hverju vildur helst fara til Everton? Hvað er það sem heillar mest í Everton? Það er bæði þjálfarinn náttúrulega. Liðið er búið að styrkja sig gríðarlega á síðustu mánuðum og kannski síðasta ári bara síðan að koman tók við. Mikil bara framtíðarsýnin hjá klúbbnum er mikil og það er svona mikil uppbygging hjá liðinu. Og ég held svona yfir heildina liðið, það er þetta bara flottur klúbbur, frábærir áhorfendur sem er mjög sterkt lið núna, bæði reynslumikla leikmenn og unga og góða og framtíðin er vonandi bara mjög björt hjá klúbbnum. Sér Everton geta að blanda sér í baráttunni meistaradeildarsæti á þessu tímabili? Það er náttúrulega draumurinn bæði á klúbbnum, stuðningsmönnum og leikmönnum en það er náttúrulega gríðarlega erfitt að reyna að koma sér inn í þessi topp 4 sæti en eins og það er náttúrulega draumur hjá öllum að spila meistaradeildinni en það geti tekið 1-2 ár. Þú sjálfur, heillaði ekki mikið að komast í meistaradeildina? Var eitthvað lið eftir sem að vera að spila þar? Nei, ekkert svona eitthvað sem var svona steindautt á borðinu en það var eitthvað áhugi en ekkert eitthvað sem ég leist nógu vel á en ég hefði ekki haft áhuga að fara í einhver lið bara til að spila í meistaradeildinni. Ég myndi frekar vilja fara í sterkt lið og reyna að spila með því í meistaradeildinni. Bróðir birti mynda þér á Twitter sem þú ert klæddur í Everton treyju, lítill strákur. Er einhver Everton tengingi í fjölskyldunni? Hann var á undan mig greinlega. Ég ætlaði að gera á næstu dögum en ég var inn á reynslu í 2 skipti þegar ég var yngri. Ég held að það séu alveg örugglega 14 ár síðan. En 14 árum seinna loksins fékk ég samningina. Varstu nálægt í að ganga að fá samning þá? Nei, ég kom í fyrsta skiptið, þá var þjálfarinn mjög ánægður með mig og kom aftur. En í millitíðinni þá var öllu staffinu hjá úlingaliðunum í svona undir 10, undir 11, undir 12, það var bara hreinsa út, skiptum. En ég fekk að koma aftur, ég fór með þeim í æfingaferð til Þýskalands, en það voru allt aðrir þjálfarar sem kom inn og höfðu engan áhuga á mér, þannig að það kláraðist bara þar. Ánægður að loksins kominn til það núna?
Já, loksins, ég er búinn að vera frí eftir þessi 16 ár núna. Nei, þetta er náttúrulega frábært fyrir mig og verið loksins búinn að klára þessi mál. Og náttúrulega bara mjög stoltur og mjög ánægður að vera komin í klúbbinn síðan þetta. Horfðir á leikinn á móti Stoke helgina? Já, ég fylgdist með öllum leikjunum held ég. Ég fylgdist með Swansea Southampton og Everton-leiknum og síðan var ég að horfa á FH í bikarúrslitaleikjunum líka. Og ég var reynda líka að horfa á Chelsea Burnley og Jói var að spila þar en ég veit að fylgjast með honum. Þannig að það var nóg að gera síðasta laugardag. Ekki vanið að vera heima klukkan 3 á laugardögum? Nei, þetta er svolítið skrítið. Nefnum að sé annaðhvort meiddur eða í banni þar maður að fylgjast með þessu en þetta er svolítið skrítið þannig að sem betur fyrir þetta búið núna og ég var vonandi klári í næsta úrvalsdeildarleik. Hvernig líst þér á þetta kerfi sem að Everton að spila 3-5-2 eða 3-4-1-2? Bara vel, þetta hefur gengið eins og með Chelsea í síðustu leik þegar hann alltaf gekk frábærlega hjá þeim með þrjá eða 5 hvað sem þú vilt kalla í vörninni en skiptir svona litlu hvaða leikkerfi liðin að spila þetta er allt erfið leikir og þarf alltaf að spila gríðarlega vel til að fá stig eða 3 stig út úr hverju mennasta leik þannig að mér líst vel á það og hvaða leikkerfi sem hann spilar þá verðum við sátt með það. Hvað séð þið fyrir manntilega í stöðun fyrir aftan framverðina það ekki? Jú, bara á miðsvæðinu, hvort það sé í 10 eða með 2 áttur á miðin, það skiptir mig svo sem litlu máli en ég spila ofta hjá Clement vinstra megin á miðinu en fekk frjálst hlutverk þannig að ég gat komið inn á miðjuna mikið en þetta liðið mér best inn á miðinu, hvort það sé númer 8 eða 10, það skiptir ekki máli. Wayne Rooney kominn aftur til Everton, er það leikmaður sem hefur verið uppáhald í þær þegar þú varst yngri? Já, auðvitað, maður bara svona þegar maður var að alast upp þá horfði maður náttúrulega mikið á toppliðin og Rooney hjá United og Englandi hefur náttúrulega verið miklu uppáhaldi hjá öllum litlum krökkum síðustu 10-15 ár. Hann var náttúrulega einn besti leikmaður í sögu Englands, hann er markahæsti leikmaður landsliðsins og ég er ekki frá aðeins í leikjahæsti líka, hann er allavega ekki langt frá því. Þannig að það er mikið reynsla í honum og þetta mikil gæði ennþá eins og hann sýndi síðustu helgi. Spenntur að fá að spila með honum, heldur þið getið náð vel saman? Vonandi, náttúrulega frábær leikmaður, hann hlakka mjög mikið til að spila með honum eins og bara öllu liðinu. Eins og segja, þetta er búið að vera erfitt undirbúningstímabil, þetta er búið að taka svolítið langan tíma en loksins er maður spenntur aftur að fara að spila leiki. Það er ekki náttúrulega Ashley Williams í vörninni frá því og Swansea, fleiri leikmenn sem þú kannast við hana, svona persónulega? Aaron Lennon, við vorum saman hjá Tottenham í nokkur ár en fyrir utan það er engir aðri leikmenn sem ég þekki svona persónulega. FH og Breiðablik fá þetta góða summu fyrir þig. Hvað, ertu með einhverja ákveðna skoðun í hvað vilt að þau gerir þá uppað? Nei, bara frábært að íslenski klúbbar sé að fá hluta af þessum uppað því þessi peningar sem eru í leikmannakaupum og leikmannasölum í dag er náttúrulega klikkun. Þannig að frábært að hluta af uppáðan er að fara til Íslands og er að styrkja, hvort það sé að styrkja yngjurflokkana eða meistaraflokkana, skiptir rosalega litlu máli en ég er bara flott að peningum sé að fara heim. Verðmiðin mjög háraður, truflaði þig eitthvað hvað verðmiðin er hár? Nei, ég ræð náttúrulega engu hversu mikið er borgað fyrir mig, það er náttúrulega mest í höndum stjórnarformanna Swansea en það ángra mig ekkert þannig séu, þetta er náttúrulega gríðarlegir peningar og vonandi nægja að borga það tilbaka á næstu 4-5 árum. Hvernig var viðskilnaðurinn Swansea, skilur þið félagið sáttur? Já, þetta er náttúrulega hefði verið út af við örugglega svona skemmtilega, þetta hefði klárast fyrr en þetta er rosalega langinn þannig að samband mitt við bæði leikmenn, þjálfara og stuðningsmenn er náttúrulega búið að vera frábært síðast ára og það hefur ekkert breyst þótt ég sé komin hingað, náttúrulega leiðilegt og svona sárt að vera að fara frá klúbbi sem maður er búin að vera í mörg ár en frábæra minningar frá Swansea þannig að ég held að ég skil bara við klúbbinn á góðum nótum. Þú hlýtur að vera gengur sáttur frá á borð eftir síðasta tímabil hjá þér persónulega? Já, persónulega það er síðustu 2 tímabil hjá mér
eða bara síðan ég kom aftur til Swansea frá Tottenham hefur verið bara mjög góður tími. Mér hefur gengið persónulega vel og haldist heill síðustu 3 tímabil. En þetta var frábært bara move fyrir mig að fara frá Tottenham til Swansea á þessum tíma og fá að spila fullt á leikum og búið að ganga mjög vel. Komum nú úr hvítu yfir í blátt, líka vel í bláa treyjunni. Jú, eins og þú sér þetta, það er ég kom strax komin í bláa peysu. En þetta gengi vel og mér líður vel í landsliðstreyjunni, þannig að vonandi heldur það áfram í þessari bláu Everton treyju. Búinn að ákveða treyjunúmer? Já, það er Gareth Barry fór í dag, þannig að ég er að spá að taka númer 18. Af hverju velurðu það? Það er ekkert rosalega mörg önnur númer í boði, þannig að þeim númerin sem voru laus, það leist mér best á 18, en það voru ekkert lengi að segja mér að Neville, Rooney, Gareth Barry og einhverja fleiri hetjur eru búin að vera í 18, þannig að ég keypti það bara og ég held ég taki 18. Þeir kynntu til leiks með vídeo sem að Víkingaklappið í aðhlutverki. Heldur það komið til með að taka það eitthvað á Gunnarsson Park í vetur? Þeir með að taka, en ég held að ég sé ekki að fara að stjórna þessu, en ég held að þetta sé svona orðið svolítið þreytt, kannski fyrir utan landsliðinu og stuðningsmönnunum heima. En ég er ekkert mikil stuðningsmaður þegar leikmennir eru byrjað að taka þetta með sínum félagsliðum, en ég veit þetta svolítið sérstakt eftir EM, svona tengingin milli stuðningsmanna á Íslandi og landsliðsinn, en svona fyrir utan það þá held ég leyfi einhverjum öðrum að standa í þessu bara. En Englendingarnir tengja þetta Víkingaklapp svolítið við Ísland? Já, þeir gera það náttúrulega, segja sér sjálft eftir leikinu móti okkur í Frakklandi síðasta sumar, þannig að ætli þeir vilja ekki bara sleppa þessu. Þú ert ekki búinn að spila leik núna í tæplega mánuð. Hvernig standið ertu í? Ég er búinn að ræfa fullu, en auðvitað er það ekkert alveg að sama og spila leik í 90 mínútur, en við munum komast að því fljótlega. Ég veit að ég þarf einhverjar mínútur til að byggja upp leikþol, en ég er búinn að ræfa fullu og búinn að vera bara duglegur að hlaupa og æfa núna með Swansea síðustu 2-3 vikur. En ég þarf einhverja leiki til að komast í toppstand. Vonast ekki til að koma bara beint inn í liða móti Manchester City á mánudaginn? Jú, ég vona að ég verð allan ekki í hópnum á morgun í Evrópudeildinni, en eftir það eru þetta stórleikur á móti City og síðan er útileikurinn á móti Hajduk Split, þannig að vonandi verð ég annarkvort í liðinu í öðrum hverjum þessum leikum. Síðan taka við leikir á móti Chelsea, Tottenham og Manchester United. Það er alvöru prógram sem þú byrjar á? Já, alvöru prógram og Finnland og Úkraína þar á milli. Þannig að þetta er það sem maður vill gera, maður vill spila leiki og það er auðvitað langt skemmtilegast þegar það eru 2 leikir í viku, þannig að þá æfum maður minna og spila meira, þannig að það er það sem maður vill. Það er svolítið svekkjandi að hafa mistað þessari fyrstu umferð helgina? Jú, ég held að þetta er fyrsti leikurinn á tímabilinu, það er alltaf heillandi og leiðilegt að hafa mistað þessum leik, en það eru einhverjir 37 leikir eða 36 leikir eftir, þannig að það er nóg eftir að þessu tímabili. Maður gerir að stilla upp fantasy-liðum og fara að kaupa þig núna inn eftir að ekki verið með síðustu helgi. Þú gerir náttúrulega tryggja til að taka föstu leikaterinn eins og hjá Swansea, það ekki? Jú, við hefum reyndar ekkert rætt það sérstaklega, en vonandi þegar maður byrjar að spila á fullu þá verður ég byrjað að taka þau. Þetta er náttúrulega mikill styrkleiki í mínu leik, þannig að það væri synd að taka það frá manni. Það eru fleiri öflugir spyrnumenn en þú tölfræðin, þú bendir bara hana, það ekki? Jú, ef það verður eitthvað vesen þá kannski ger ég það, en það er náttúrulega komin í gríðarlega sterkan hóp og eru margir leikmenn sem geta séð þetta, en það verður náttúrulega frábært að ég myndi gera það. Gylfi, takk hérlega fyrir spjalli og gangið þér vel í vetur. Takk hérlega.